Сиэн Өкөр, Хаччаанай өтөҕө, телепьеса, оонньуур дьоно: уол, түөкүн, имииһит. Күн бөҕө, кумаар бырдах ортотугар уол чороччу кэргиллэн сиргэ тобуктаан олорор. Саҥа. Үрдүк сололоох үрүҥ ыраахтааҕы сокуонун кэспэккэ туран саамай кырдьыктааҕы кэпсиэм диэн тылгын биэрэҕин дуо? Уол. Биэрэбин. Саҥа. Тугу эмит сымыйалаатаххына эбэтэр билэргин кистээтэххинэ, айыыҥ-хараҥ өссө дириҥиирин өйдүүгүн дуо? Уол. Өйдөөн. Саҥа. Эн бу дьыл от ыйын 23 күнүгэр хаайыыттан куотан сылдьар Силип Сүөдэрэп диэн түөкүннүүн куодарыһан сылгы уоран сиэбиккин билинэҕин дуо? Уол. Билинэн. Саҥа. Ол ону уоран сиэн эн күн ыраахтааҕыга буруйу, үрдүк таҥараҕа аньыыны оҥорбуккун билинэҕин дуо? Уол. Билинэбин. Саҥа. Үчүгэй. Биһиги барытын билэбит. Ол эрээри эн бэйэҥ кэпсиириҥ бэйэҕэр ордук буолуо. Үрдүк суут ону учуоттуон, айыыгын хараҕын аччатыан сөп. Уол. Бэйэм да билбэппин. Хайда эрэ киһи да буккуллуох курдук. Мин билигин да ситэ өйдүү иликпин. Ол түүн туох буолбутун. Ардах бөҕөтө түспүтэ. Кадрга хабыс хараҥаҕа ардах бөҕөтө түһэн ньирилэтэ турар. Икки ыбылыы сытыйбыт дьон күлүктэрэ тиэтэйэ-саарайа иһэрэ көстөр, биирдэрэ уол, иккиһэ түөкүн. Иннилэригэр эргэ өтөх барыйан көстөн кэлэр, дьон онно тиийэн киирэллэр, киирээт ардахтарын уутун илгистэллэр, тэбэнэллэр, тоҥмут сирэйдээхтэр. Түөкүн «Сатанардаҕа, хайа доҕоор, тоҥнуҥ дуу?» Уол тииһэ да ыпсыбат. «Тоҥон» Түөкүн «Оо, дьэ кисси, чэ туруоҥ дуо, уотта оттон охсуох» Уол Барыта инчэҕэй дии, түөкүн күлэр, «Оттон бу тугуй?» Өтөх долборугар тоҕо долборугун тоҕо тардар: «Бу мас буолбатах дуо?» Уол куттанар: «Кэбис, Силип, бу Хаччаанай оҕонньор өтөҕө дии». Түөкүн: «Ким да өтөҕө буоллун, тоҥон өлүөхпүт дуо?» Уол: «Кэбис, Силип, оҕонньор моҥнон өлүөҕүттэн ыла манна ким да үктэммэт, оҕонньор үөрэ түүн илэ хаама сылдьар дииллэр». Түөкүн: Туох даа, илэ хаамар даа? Эмискэ хабарҕата хайдыар диэри күлэн алларастыыр. Хо-хо-хо, илэ хаамар диигин дуу, оттон биһиги кимнээхтэрбитий доҕоор? Айыы дьонобут үһү дуо? Биһиги эмиэ абааһылар буолабыт буолбаат? Эмиэ илэ сырыттахпыт дии. Уол кэннинэн чинэргэ, Кэбиис, айыыны саҥарыма, түөкүн. Айыы диигин дуу? Көрөҥ туруоҥ дуо, уотта оттохсуох, өссө айыылаах баҕастаах. Мин эйигин эр бэрдэ диэбитим уоһугар уоһаҕа хата илик сыакаар эбиккин буолбаат? Уол умса көрөр, түөкүн кинини тонолуппакка одуулуур, уол эр санаатын ылынан долборугу алдьаппытынан барар. Уот тыастаахтык умайан күлүбүрүүр, түөкүн уонна уол таҥастарын устан куурда тураллар. Түөкүн Ардах түстүүн, түстүн, хата, суолбутун ким да суоллуо суоҕа. Ардах обургу барытын кыры-кылбаччы сууйан кэбиһиэ турдаҕа. Боһукуоп баай улахан тураҕа сатыырын үөрэ бу эргин мэччийэ сылдьар сурахтааҕа. Биир эмит байайтаһын биэнин бэлэхтэтэр туох айыылаах үһү? Уол диэки көрөр. Хайа, эмиэ куттанан эрэҕин дуу? Уол. Ээ, оттон сүрэ бэрт буолуо суоҕа дуо? Түөкүн. Сүрэ бэрт диир буоллаххына оччоҕо тоҕо миигинниин кэлсибиккиний? Бар ээ оччоҕо төттөрү. Чэ, бар! Бар диибин! Тайҕаҕа барсыах буолан бэйэҥ тылламмытыҥ дии. Тайҕаҕа уол оҕо уһуктааҕа, кылааннааҕа эрэ буоллаххына сылдьыаҕыҥ. Онно бааллар уон улуус одьунаастара, аҕыс улуус ааттаахтара. Уол барбат, олороллор. Эмискэ иһирдьэ хотон диэки киһи ынчыга иһиллэр, дьик гына түһэллэр, ойон тураллар. Уол, ити Хаччаанай оҕонньор үөрэ кэннинэн тэйэр, түөкүн балтараа харыстаах быһан ойутан таһаарар. Эн дуо, Хаччаанай оҕонньоор, тоҕо саҥарбаккын? Эбэтэр айыы киһитэҕин дуу? Айыы буоллаххына бэттэх кэл, абааһы буоллаххына антах аас. Бу мин, мин ээ, тайҕа ааттааҕа бөҕө силип диэн. Эн биһиги туохпутун былдьастахпытый, истэҕин дуо? Чуумпу, түөкүн утары барар. Кэлгиллибит уол салгыы кэпсиирэ көстөр. Уол, онтон дуо, иһирдьэ хотоҥҥо киирбиппит биир оҕонньор нэһиилэ остуолбаҕа өйөнөн олорор этэ. Дьохту буолбут эргэнэк соннооҕо, ардахха баттаппыт быһыылааҕа, сатаан да саҥарбат буолуор дылы тоҥмут этэ. Биһиги кинини өйөөн уот сырдыгар аҕалбыппыт. Өтөх иһэ өйөөн уокка имииһитэ аҕалаллар, олордоллор, түөкүн көрөр. Имииһит Мэхээс. Эн дуо бу? Имииһит. Эн кимҥиний? Ким буолаҕын? Түөкүн «Хайдах? Билбэтин дуо миигин? Бу мин дии, Бөҕө Силип!» Имииһит «Силипкин дуо?» Түөкүн «Мин-мин!» Имииһит «Хата өрөһүллэр күннээх эбиппин ээ. Бу түүн ыалы булуом диэбитим да, ардахха баттатан хааллым. Аны тымныйдым дуу, сэниэм суох. Түөкүн «Ыалдьыбыккын, этиҥ ипитии. Эмиэ кэлгиллибит уол көстөр. Уол имииһит оҕонньор дуо, оттон ардахха баттатан хоно хаалбыта буолуо, билсэллэр эбит да. Билсэн уот аттыгар кэлэн иккиэн кэпсэтэн барбыттара. Иккиэн биир дойдулаах дьон эбиттэр. Оттон дуо, оттон оҕонньор Силиби ыйыталаһан барбыта. Өтөх иһэ. Имииһит ол аата эн идэҕин быраҕа илик эбиккин дуо? Түөкүн хайыамый оҥоһуум оннук буоллаҕа дии оҕонньоор, түүнүн сырыылаах түүлээх уллуҥах диэн миигин ааттыыр буоллахтара эбээт. Имииһит Оттон саатар бу уолу кучуйуоҥ суох этэ дии, түөкүн. Мин дуо? Оттон эн бэйэтиттэн ыйыт Хайа? Уол диэки көрөр. Тоҕо саҥарбаккын? Уол умса көрөр. Имиит. Силип саатар ити оҕону түҥнэри үктэтиэн суох этэ. Түөкүн күлэр. Эмиэ үөрэтэн бардын. Улуу олоҥхоһут диэх курдук. Оттон ханна баар эн олоҥхоҥ дойдута? Ол өрөөбөт өтөннөөх, кэрээбэт кэҕэлээх улуу дьаалы дойдуҥ. Барыта сымыйа буолбаат? Көрбөккүн дуо тулаҕын? Айыы сирэ дуо? Барыта албын, көлдьүн буолбаат? Киһи киһини баттыыр, киһи киһини атаҕастыыр. Киһи кыыллааҕар, абааһытааҕар да куһаҕан. Оттон эйиэхэ, бэрт киһиэхэ дьон бары күн айыы аймаҕа миигин эмиэ үөрэтэр этиҥ. Мин акаары эйигин алаастан алааска батыһа сылдьан олоҥхолуургун истэр этим. Өссө бэйэм эмиэ олоҥхоһут буолуохпун баҕарар этим. Ханна баарый ол эн олоҥхоҥ дойдута? Ыл көрдөр эрэ көрүөхпүн. Эн ол имииһит Мэхээс дэммит улуу олоҥхоһут бу суорҕаҥҥар холлон тэллэххэр тэстэн көмүлүөк муннугар уйаланан тииһиҥ-уоһуҥ баранан ас тобоҕун манаан сылдьаҕын буолбаат? Көрсүбэтэхпит ыраатта дии оҕонньор, уларыйбыккын, уларыйбыккын. Имииһит оннук бөҕө буоллаҕа. Түөкүн мин эйигин маннык сылдьара буолуо диэн санаабат этим, хата миигин соһуттуҥ. Имииһит хайыамый, дьылҕа хаан оҥоһуута оннук буоллаҕа. Киһи диэн түөкүн оҥоһуу диигин, оттон мин мин эмиэ очурга-чочурга тэптэрэн сылдьыбаппыан Албыннаама эн миигин. Оттон урут туох диир этиҥиний? Имиит. Кэбиһиий, ол мин эйигин тоҕо албынныамый? Түөкүн албыннаама бэйэҕин. Эн эстэн бүппүккүн. Ыалтан ыалга, алаастан алааска кэрии мытын курдук кэрийэҕин. Дьонуҥ эйигин холдьоҕоллор, оттон эн тииһэ суох талкыгын туппутунан хайа эмит ыал кунан оҕуһун тириитин имиттэрээрэй диэн айаххын эрэ ииттэр кыһалҕаттан күҥҥүн түүҥҥүн барыыгын. Ол иһин бу эргэ өтөххө өлөн эрэҕин. Кырдьык, суолгар хайа эмит эргэ өтөххө үйэҕин моҥуоҥ. Эн уҥуохтаах тирииҥ умуһахтаах ииҥҥэ хараллыбакка, сир үрдүгэр сибиэн буолан, күннэри-түүннэри талкыгын туппутунан кэрийэ сылдьыаҥ. Оттон мин, мин кимтэн да көрдөспөппүн, мин ылабын. Эн курдук албыннаһа санаа сатаабаппын. Имииһит. Албыннаһан, оттон ол иһин бу орто туруу дойдуга өссө тыыннаах сырыттаҕым. Түөкүн. Кыбыстар саатар сирэйэ суох. Сааппаккын дуо, оҕонньоор? Имииһит. Саатабын да то хайыамый? Түөкүн. Билигин ким эн тойуккун истиэй? Ким эн олоҥхоҕун күннэри-түүннэри эккирэтэ сылдьан истиэй? Ким да эйиэхэ билигин наадыйбат. Оччо эн хайдах сылдьаҕын? Имииһит. Кэбиһии тукаам. Бу орто дойдуга кэлэн баран Хайдах кэмсиниэмий, түөкүн, улуу олоҥхоһут Имииһит Мэхээлэ ханна баарый? Ханна бааллар эйигин ытыстарыгар илдьэ сылдьыбыт дьонуҥ-сэргэҥ? Ырыаҕар ыпсаран, тойуккар хоһуйан оҥостон туран ыллаатаххына, оннооҕор былыт кыыһа ыллаһар дииллэр этэ дии. Тохтобул. Имииһит. Баҕар кэлин, кэлин баҕар биир эмит киһи өйдөөн аһарар ини, түөкүн, кэлин диигин. Баҕар өйдөөн ааһыахтара даҕаны. Өйдөөн эрэ. Онтон кэлин ким эйиэхэ сыалаах эти быһан биэриэй? Ким уохтаах кымыһынан айах тутуой? Ким? Уонна ханна? Анараа дойдуга дуо? Имииһит. Миэхэ билигин да сылдьарым сөп. Түөкүн суох, мин эйигин аһатыам, бүгүн, билигин ойон турар. Бу мин тайҕа аттааҕа бөҕө силип. Бүгүн мин эйиэхэ айах тутуом. Эмис сылгы хаһатын хайа быһан аҕалыам. Имииһит. Кэбис, Силип, айыы-кэйии. Түөгүн уонна уол ойон туран тахсан бараллар. Түүн атыыр үөрэ сүүрэн битигирэтэр иһиллэр, ардах син биир курулаччы түһэ турар. Эмиэ кэлгиллибит уол көстөр. Уол Биһиги дуо, алаас кытыытыгар сылгылар аһыы туралларыгар тиийбиппит, онно Силип биир биэни эккирэтэн сиэлигэр түһэн ойуур иһигэр сүүрдэн киллэрэн быһаҕынан сүнньүн кэйэн кэбиспитэ. Онтон иһин хайа тардан хостообуппут, сүлэ барбатахпыт, икки буутун таас хаһалары ылан талаҕы уган ыраас түүлээх өттүнэн көхсүбүтүгэр сүгэн өтөхпүтүгэр аҕалбыппыт уонна эт буһарбыппыт. Өтөх иһэ буспут эти оҕонньорго туттараллар, оҕонньор арыый аҕай ылан сиир, түөкүн көрөн олорор, түөкүн «Сиэн ис, тото-хана аһаа, аны маннык ким эмит аһатара биллибэт» бэйэтэ эмиэ уобалыыр, онтун эмискэ күлэн кэлэр. «Хайа оҕонньор, эмис эт хайдаҕый?» Имииһит үчүгэй бөҕө буоллаҕа дии, түөкүн. Хайа оттон уоруллубут эти сии олороҕун дии. Ол аата эн эмиэ уорууга кыттыстаҕыҥ дии. Имииһит Мэхээлэ уоруйах оҕонньор хара сыһар аһыырын тохтотор. Итинник өйдөөн хаалыаҕы дьонун сэргэн өлбүтүн кэннэ уол диэки көрөр. Хайа оттон эн тоҕо саҥарбаккын? Эбэтэр сөпсөспөккүн дуу миигинниин? Чээр бэрдэ этиҥ дии, тоҕо саҥа аттаматтыҥ? Уол Силип Кини уоруйах буолбатах. Түөкүн. Һы, оччоо кимий? Кини Имииһит Мэхээлэ. Кини буруйа суох. Тохтобул. Түөкүн. Сөп, кини буруйа суох. Буруйдаах мин баарбын. Чэ, дьылҕа хаан оҥоһуута оннук эбит буоллаҕа. Чэ мин бардым, сырдаан да эрэр, оҕонньоор бырастыы гын, санааҕар тутума, акаары киһи оонньоон эппитин. Баҕар дьылҕа хаан оҥорон биэрдэҕинэ көрсүөхпүт ханна эрэ, эбэтэр ол анараа дойдуларыгар. Ол эрээри мин халыҥ айыылаах киһи атын да сиргэ тиийэр инибин, ымах гынар. Хайа оттон эн, уол диэки көрөр, уол умса көрөр. Сөп чэ, хаал даҕаны. Түөкүн тахсан барар чуумпу, уол Оҕонньор диэки көрөр, оҕонньор умса туттан олорор. Уол: «Мэхээлэ, санааҕар тутума, ити Силип оонньоон эттим диэтэ дии, эн өссө да сылдьыаҕыҥ, имииһит. Бар тоойуом, ити Силип сөпкө этэр. Кини урут миигин батыһа сылдьан истэр этэ. Мин эмиэ кинини эрэ эрэнэр этим. Мин туйахпын кини хатарыа диэн, киниттэн олоҥхоһут тахсыахтаах этэ. Айыым элбэх, элбэх, уол. Ол эрээри эн өссө да олоруоҥ, өссө да айыыгын хараҕын саптыаҥ буоллаҕа дии. Таҥара барытын көрөн олорор дииллэр дии. Хайдах эрэйдэнэргин барытын билэр буоллаҕа. Эн өссө да олоруоҥ. Имииһит. Бу кэриэтин олохтон барбыт да көнө ини. Хаста да санана сылдьыбытым да кыах суох. Силип сөпкө этэр. Киһи аатыттан ааһыах кэриэтин өлбүт көнө. Онно эмиэ кыах наада. Баҕар ол кыаҕым эр санаам кэлээрэй диэн бу хаччаанай оҕонньор көмөлөһөөрөй диэн. Суох кэлбэтэ. Уол Суох кэбис Мэхээлэ айыыны саҥарба. Төһө да маннык киһи аатыттан ааһан сырыттаргын, кэнэҕэс өттүгэр дьонун-сэргэн ааккын ааттыахтара. Имииһит ааттыахтара дуо? Ким билэр. Ол эрээри Ол диэн миэхэ билигин сынньалаҥ эрэ наада. Уол таҥара барытын көрөр, эн айыыны-хараны оҥорботоҕуҥ, эн сору-муҥу көрбүтүн, көрсүбүтүҥ. Имииһит тоойуом, оннооҕор билигин мин хайы-үйэ айыы бөҕөтүн оҥоро олоробун. Мин ону оннооҕор бэйэбэр да билиммэт этим. Уол сымыйа Эн улуу олоҥхоһут Имииһит Мэхээлэҕин Имииһит хаһан эрэ тииһим-уоһум баарына көччүйэ таарыйа күүгүргүүр этим. Уол сымыйа мин отой кырабыттан эн тускунан истэбин. Эн улуу олоҥхоһуккун. Бу орто туруу бараан дойдуга эн курдук ыпсаҕай тыллаах, алтан чуораан айахтаах ким баар үһү? Ол эйигин билигин холдьоҕор астарын эрэ тобоҕун аһатар дьон кэлин өйдүөхтэрэ. Эн улуу олоҥхоһуккун. Имииһит Кэбис тоойуом, инньэ диэмэ. Мин диэн. Дьэ ол Дьэттэй уола Куолайдаах Бүөтүр дьэ ырыаһыт этэ, этэн-тыынан хааһахтан хостуур курдук. Мин диэн. Мин киниэхэ ымсыырар этим. Мин иннибэр бааллар этэ кырдьык сүдү олоҥхоһуттар. Олортон да уоран ыллыыр буоларым. Уол. Оттон эн. Эн олоҥхоҕо уһуйар этиҥ дии Имииһит ити Һилип сылдьар дии Уол кэбиис Мэхээлэ олох ыарахан ыарахан да наһаа оҕордук куһаҕан буолбатах ээ көр ээ таһырдьа ардах бөҕө оттон биһиги манна уот аттыгар сылааска олоробут сыалаах эти сии олоробут Имииһит уоруллубут эти Тохтобул уол туран кэлэр эн бэйэҕин хараарда сатыыгын куһаҕан буола сатыыгын оттон мин эйигин уоскута сатыыбын Имииһит тоойуом Силип эйигин кэтэстэ быһыылаах Тохтобул бэйэ-бэйэлэрин көрсөллөр уол аргыый аҕай сөп чэ бырастыы Мин бардым. Уол тахсан барар, ардах түһэр, уол турар, толкуйдуур, онтон Силип барбыт сирин диэки сүүрэр. Оҕонньор олорон хаалар. Ыраах аан хаачыгырыыр, иһиллэр-иһиллибэт саҥалар иһиллэллэр, ким эрэ күлэр, ким эрэ ытыыр, оҕонньор чөрбөс гынар, имииһит: «Ким кэллиҥ? Ким?» тулатын көрүнэр саҥа «Мин, оҕонньоор, мин» имиһит «Ол эн кимҥиний?» Саҥа «Хайа, билбэтиҥ дуо миигин? Мин ол эйигин айар илбискэ иҥэрбит, ытыырга да, ыллыырга да уһуйбут» имиһит «Биллим. Биллим эйигин. Урут мин эйигин айыы буолуо диир этим. Оттон кэлин өйдөөн көрдөхпүнэ эн хара дьайтан төрүттээх курдук эбиккин. Эн мин сорум, Мин муҥум буолаҕын, саҥа. Бэйэҕэр махтан, мин кимҥэ да кэлээччим суох кэпсэтэ диэн. Имииһит суох тойонуом, эн миигин сордоомо, сынньат, мин кэмим ааспыта, тииһим-уоһум бараммыта уонна эн кэлбит сиргэр уоскулаҥ суох, оттон мин сынньаныахпын баҕарабын. Мин эйигиттэн куота сатааччыбын да эн ситэн кэлэҥҥин киирбитиҥ эрэ баар буолар киһиэхэ, эт миэхэ, Эн айыыгын дуу, абааһыгын дуу, буккуллан хааллым мин, саҥа. Айыы да, абааһы да буолбатахпын. Ол эрээри айыы да, абааһы да буолуохпун сөп. Айыахпын да, алдьатыахпын да сөп. Мин эйиэхэ кэллим. Урут эн бэйэҥ миигин ааттаһар этиҥ дии, кэл диэн. Оттон билигин мин эйигин бэйэҕин ааттаһабын. Имиһит суох, тойонуом. Саҥа, эн улуу олоҥхоһут буолуоххун баҕарбаккын дуо? Имииһит суох, тойонуом. Саҥа: «Тоҕо? Оттон урут миигиттэн ааттаар этиҥ дии, имииһит. Урут диэн. Мин билигин биири эрэ баҕарабын, сынньаныахпын». Саҥа: «Сынньаныаҥ, кэмиҥ кэллэҕинэ, оттон билигин эн мин илиибэр бааргын. Ыллаа, ыллаа диибин дии, эн улуу олоҥхоһуккун, эн имииһит Мэхээлэҕин!» Оҕонньор тулуктаһа сатыыр быһыылаах да кыайан утарсыбат, ыллаан киирэн барар. Таһырдьа, ардах, уол сүүрэн түөкүнү ситэр киһитэ хаамарын тохтоппот. Уол сэргэ хааман кэлэн хаһыытыыр: «Силип, мин кэллим! Мин эйигинниин барсабын. Аны мантан инньэ эйигин кытары сылдьыам. Эн тылгын өрүү истиэм». Түөкүн хаамарын кубулуппат, үөрбүтэ көстүбэт, хата өссө санаарҕаабыт дьүһүннээх эмискэ тохтуу түһэр. Түөкүн: «Оттон оҕонньор хаалла дуо?» Уол: «Хаалан!» Түөкүн төттөрү кэлбит сирин диэки хайыһар, онтон эмискэ сүүрэр. Уол тугу да өйдөөбөт, кэнниттэн сүүрэр. Сүүрэллэрэ көстөр, уол охто-охто сүүрэр, сүүрэн өтөххө кэлэн аанын аһаат чинэрис гына түһэллэр. Аҕалаабыттарынан сэниэтэ суох сиргэ олороллор. Оҕонньор моҥнон өлбүтүн көрбүттэрэ дьэҥкэ. Түөкүн ытаан санна ыгдаҥныыр, оттон ойон туран хаһыытыыр түөкүн: «Истэҕит дуо, хара дьайдаах абааһылар, истэҕит дуо, үөрүҥ-көтүҥ, бүгүн эһиги түүҥҥүт, үөрүҥ-көтүҥ, улуу олоҥхоһут Имииһит Мэхээлэ суох буолла, истэҕит дуо, үөрүҥ-көтүҥ!» Хараҥаттан абааһылар күлсэр саҥалара түөкүн иирбит курдук хаһыытыы-хаһыытыы эргэ өтөҕү алдьатан барар, эмиэ кэлгиллибит уол уол Онтон Силип миигин эргэ сылгы баһын уҥуоҕар олордон эрэн аны хаһан да түөкэннэ түөкүннээйэҕин диэн андаҕаппыта. Мин андаҕайбытым, оттон миигин төттөрү дьиэбэр ыыппыта, бэйэтэ оҕонньору харайыам диэн хаалбыта. Ол кэннэ тайҕабар төннүөм, ардах буолан тарҕанабын дуу, сиик буолан симэлийэбин дуу диэбитэ. Оннук арахсыбыппыт. Үрдүк тойотторуом. Тугу да кистээбэккэ барытын кэпсээтим. Ону хайыыргыт, бэйэҕит көҥүлгүт. Уол камера диэки көрөн олорор. Киһи кэлэр, сирэйэ да, илиитэ да көстүбэт, атаҕа көстөр. Уонна уол быатын быста быһыылаах, уол умса түһэн ботугуруу-ботугуруу бокулуон охсор. Уол, үрдүк тойотторуом, махтанабын. Күн-ый буоллугут. Камера аргыый аҕай тэйэр, ким да көстүбэт. Эргэ сэргэ, эргэ олбуор, өтөх. Ол ортотугар уол сиргэ тобуктаан олорон тоҥхоҥнуур.